Alo, alo, kutaza sa urashize. Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na nga. Sawa. Misi yose nsenze nsengera wewe gusa, nta n'uwundi. Tushe. Tushe. Eh, Tushe. mu Mana, no mu Mana. Rero n'amasengesho rero Jewe ngaho muraguma wihebera. Ndabizi, oya, wabisozesha. Erega ngo turasenga hakishurwa ababanyi. Kandi umusenzi wa vrai abwizwa nyine kuba ameze nkanje, agasenga agasengera abandi, kuko umubanyi anezerewe canke hawe n'umukunzi wanje mbaho we nturi n'umubanyi gusa, iyo turi umukunzi wanje ni ukuvuga utagasa nanjye mba ntagasa. Voilà. Muga rero ndi mu mpemu imwe idasanzwe muri iyi minsi. Ariko chéri, ariko umwana kuba numva akaruru akaruru waheye. Umwana ni umwana w'umubanyi. Mbese nenda mubonye imbere ahantu si? Ariko mugihe abandi bantu bashasha ngaho. Yego, ndafise ababanyi ngaha kandi babana neza. Vraiment nuko iyo uza ku murango wari guca Ngaho. Kabaramutse. Ariko rero ndagushimiye cyane, Yesu aguhezagire. Amen. Yesu aguhezagire. Yesu abezagire chéri. Aguhezagire cyane rwose. Amen. Turi wiki mwebwe rero. Je kuba nkunda gusenga, hari ikintu binyongereza cyane rwose. Ako ni bishasha. Njye Hari naragiye ukindi. Usanze ndi mu mpemu hari umurongo nasomye, ndumva nyine mpemu jewe. Usangize kirungo. Umurongo. Ni aho Yona basi wanakugororokera Imana, birafise ikintu vyongeza kwigambararira, naho bigaca bituma hariho ikintu none Imana nayo ishavura nabi, irashobora guca kabiri kofi mbaya. Rero Yona kubera ukuntu yagombye kugambarira Imana, yaciye amira urufi. Ahubwo Imana yari yagombye gutuma urufi, yaciye mu rufi, Yona niwe acarumira. Urumva ingene yari yambaye. Uri umukozi w'Imana bwiza kuvuga n'abandi bose rero, kuvuga ijambo ry'Imana kandi uri mukuru, bwiza kuvuga n'abandi bose bakabyumva, sibyo? Ni ukuri umurongo waje wanyumije mu ntebe. Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na nga. Baramiranye, ndavyibuka. Sha, iyo nkuru uzoyisome nyamara ni Genèse 3 6 6 kuduga. Uwo ni umurongo wasubira guheza. Ndafise n'ubu. Ko Yona rero yabize urufu. Ni imirongo myinshi. Aha ndabona wanditse aha Jean 3 16 nawe. Ibintu by'urukundo chéri, niba nakubwiye ko ndagukunda Wabikuye ngaho. Bafise Imana mbese, ibintu Imana yarangize nanjye ndabikura ku Mana, nayo Imana ko kubera yadukunze natwe tugenda gukundana. Mbega urenze uyu muntu batubwire Mobali na nga. handitse gute? Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Basi ndagusaba. mbona wewe mobali na nga. Nzingo z'umuntu turahira. Umva ntacyo bwirisha wikije. Ariko watumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira abamwizera bose ntibazopfe. Ndakubaza. Bazopfe. Ndakubaza. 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 Amen, amen, amen. Wewe wagiye kwa bwana wewe. Ya, bashi hajya narahasezereye jemeze ko yabe sarabaye aheze kubera ko wewe. No, no. Niba mudateka, ya, tudateka. Aya, Dore tuzi kuri. Oya, gusa ibyo wiyumviye byose. Chéri ya, Ah, chéri, wowe zana ndani, zana. Reka chéri. Wowe usanga usigaye unywa itabi. Eh? Ah, yo. Nawe ati, reka ugendera akazoviyo, ariko Usigaye mfise turabe. intoki nk'idani. Umuntu w'inzobe baboneka neza, turabe. Chéri, wowe usubira mu itabi wewe. Nawe utanguye kuntabanga. Wumve. Nyumvirize. Chéri, nyamburushe, ngo ndakwereka aho uriryamira, sibyo? Wiruhukire nta Ubwo nakubwira ati, niyo mwabaye ko ndabe ndetse kutanywa itabi kurabyara. Yo, nibyo ntuzi ko nabihevye. Narabihevye. Chéri, jewe. Kandi naguteguriye akantu ndaguha. Oya basi, je ndumva kukura mbwira pasika izoba ryari, bahora bakugusoka ngaho. Pasika? Eh. Oya, bon, si, oya, gusa ico ni coco. Yesu yarazutse. Yego. Bashika ico. Wowe Ushaka ukura- umpahirize ko wiyemera. Kandi ntuhaye ijambo ry'Imana, Imana ishavura nabi, attention. Kandi uzambabaza. Aha narije niparatuye mvuga ati ewana nye umunsi mukuru nzoba ntagase ejo rero ati wowe nta nico bikubwiye, wabuze uko twazutse, ntuzi n'igihe pasika ibera. Ne Pasika. Ah, nejo. Oh, tuzogenda. Kandi chéri, je ndanezererwa unezerewe nanje. Mugabo rero kandi ndabona Gusa ikintu kimwe je nubwo twaba tushobora kumvikana, nakwenda kumviza ko utakinywa itabi ukora vyaha kabwara bati uyu muntu, uyu muntu, uyu muntu. Ahubwo muvyibuke. Wambwiye ngo kwari kumviza gusa kera ngo umwana ibintu kandi ndabona ko wowe wasubira ukora vyaha ubwo wamakunda kumviriza. Ariko ni kubera utanyizera. We ntazi ngira ngo mbwira mudiriki wawe jembe akije nko kuza mbese. Yewe ga yewe. Umutego wose nateze wose awukubise nk'umugere. Ariko abakobwa bo basigaye bafise ubwenge. Ntaco bashinyambara. Abakobwa. Urashobora igire sha igire. Igiye biyanagiye. C'est pas vrai.